Yus ua xu fwv tsheb caum mais tsoom nquag li ob yawg noob xais nplog na. Ob no yus kuv muab fwv kho tsheb ces kuv yuav qhia tsheb rau no. Txog lub 9 hlis no ces kas las tis tias ob yawg 9 hlis mus rau lub 10 hlis tuaj pawj npoj ntawm no ces lawv ob yawg mus tsav tsheb ntawd na. Ob no paub maim, ob no paub maim no, paub maim koj pes xu fwv. Ob yawg kho dais xab tas. Yus xav kom yus muaj lub noob ces qhia tsheb rau los ces zoo no tiag. Ob no kam muab xub lwm tuaj pais na. Xi pes xu fwv neb puas meej ngaij na, xais no, thais no. ຕະກີ້ອ້າຍກໍເປັນແນວນີ້ແຫຼະບໍ ກ່ອນຊິເປັນມາເປັນໂຊເຟີນີ້ ລ້າງລົດ ຮັກສາລົດ ອະນາໄມລົດ ແປງລົດ. ເຂົາຈົນໄປແປງກໍບໍ່ສູ້ໄດ້ຈັກມື້ວ່າ ມັງຫົວໃຈມັນອອກມາແປງຈຶ່ງນິ່ງໄດ້. Ib nplog no nyob hauv zos xwb. Ib yog me nyuam daum, ib yog me nyuam nplog. Tus ntoo kaus mom no yog me nyuam nplog, tus pem no yog me nyuam daum, me nyuam pov thawj. Leej twg yuav tuaj kawm tsheb dawb ces nquag li no ces laib kawm lawm. Tsis poob nyiaj, tsis poob nyiaj. Ces peb cov a cas peb nyob sawv ntsia no thaij duab xwb ces lwm hnub yeej kawg pes xu fwv, thaum kawg pes xu fwv tuaj ces yuav tau sawv yam peb no. Thaum ub peb yuav los ua xu fwv mas tsheb no ces yus yog tus hle. Lawv ces koj hle qhov no no ces yus ces ntxov npawj ntxov npawj yus ces tau no ces xu fwv mas lawv ces ua no ua no ces mam qhia yus ua xwb. Tsoom kuaj txawj tsheb mam txawj los ua xu fwv na, yus ua xu fwv mas yus tsoom nquag, nquag tu tsheb. Qhia nyiaj ntau tshaj plaws. Yog no muab xib xib tag li huv si no ces qhia nyiaj ntau tshaj plaws na. Npua đô la pes xu fwv lawm ces dai pes kiv ngân đươn 10 pais lab lawm. Noob xais noob las no los tsam sim dab no mus qhia hnub no mus thev rau nrad lawm phaj lawm kom mus ua hauj lwm yog tsis mus. Laiv noj nyiaj hli, yog xav xob ntxiv kom qeeb mam li pais ces ua mus ej. Tab tom kho daim xab tas na. Txiav kev na. Tuaj nyob no kawm tsheb no ua cov hauj lwm no txawj hauv no ces pais hauj lwm ces kuv qhia rau nej tias qis qhov muag mus nrhiav xwb na, tsis txhawj li na. Koj keej xaj lov keej hauj lwm nyob hauv quam thaj no ces hais rau nej tias nej mus nrhiav hauj lwm ces 95% ces phaj li na. Ho yog leej twg tsis tau txawj hauj lwm ces kuv kheev ua los ces nyuaj ces quam thaj thiab yom. Thiab kas ciaj na, kas ciaj kuj nyuaj thiab tab sis mas nyuaj los kuj tham ma das twb tsis npaum quam thaj ne yom. Kas ciaj los yeej cawv los na. Ces quam thaj, ib quam thaj, ob ces xu lov pas thaj na, ua hauj lwm na. Ob yam no ces nyuaj dua ntais cov. Ho lwm yam ces yog pes xij npaum npaas hauj lwm kev khais tham ma das xwb yom.